Iawn, Ger. Iawn fyna. Ers pryd ti wedi bod yn gwersylla yma? Ers nos Lyn. Sut mae'n mynd? Da iawn, cwmni da iawn yma. Cool. Chi wedi cael unrhyw ymateb? Be mae pobl yn dweud? Do gan ambell i weithwyr o'r BBEC. Na rei o'r stryd wedi nabod un o'n cydwersyllwyr yma, Lawrence. Wedi deud helo wrtho fo hefyd. A'r gwarchodwyr wrth gwrs, bobl diolgeol. Lly gwerth dod yma i'r gwersyll te? Oedd. Cael dim bach o sbri. A chymdeithas dda yn ystod y nos. A wrth gwrs, da ni wedi bod yn gweithio hefyd gwneud fanzine. Yep. Mae Sara wedi bod yn dylunio stencils mwyn o trafod y ddraig roedd ar wyneba bobl ac mae wedi gwneud ar ei crys tu hun dwi'n meddwl hefyd achub S4C. Cool. Lly mae hwn yn achos pwysig i ti? Wrth gwrs i bod o ni. Mae'r arwyddau'r sydd yn wersyll yn dweud gwarchedwch beth yw hwn? Gwersyll Amddiffyn? Gwersyll Amddiffyn, ie. Gwersyll Amddiffyn Darlledu Cymru. Mae'n rhoi ti yn ei grynsws yn ôl. Dwi'n gobeithio bod ni'n llwyddo. Diolch, Ger.